Sanibona bakithi, mina ngiwaseshowe kaMondi. Uyazi bengithi ngiyathula, kwangathuleka. Kuhle ngoba lento ngizoyiposta epagini lami. Ngoba ngiyibona epagini lomuntu, ngiphendula umuntu. Nakhona futhi ngikhonjiswa ngenxa yokuthi kuyabonakala ukuthi lento ekhulunywayo iqondene nami ngoba phela imina umuntu ofike wagcoba umuntu ngo-oil, oil owaziwa yithini ukuthi yini, kodwa ukuthi u-fish oil angazi, ngikuzwe namhlanje u-fish oil. Ngingeke futhi ngisho ukuthi u-oil onjani. Kuyaye kube kuhle ukuthi umuntu mayedinga ukusiza, mayefisa ukusiza asize ngendlela yakhe, asize nje ngaleyo ndlela afuna ukusiza ngayo. Ebese ngabagxeki abanye abafike basiza ngendlela bebesiza ngayo. Kuyaye kube kuhle futhi ukuthi ube khona endaweni ngesikhathi kwenzeka isigameko, ngoba esigamekweni uzofika ubone ukuthi kwenzakaleni. Kubi ukuthi ule la ukhona ebese ufika la uzokhuluma inoma yini. Kulungile-ke ngimgcobe ngefish oil. Ngimgcobile-ke usisi uSne wakwaNhlapho ohlala eMtuba, kuthiwa simgcobe ngefish oil. I-fish oil ehambelana nama-herbs asendalo enhle, Herbs and Beyond. Ama-herbs afike alungisa umuntu ngaphakathi. Le kuthiwa i-fish oil bisifika yona nje iyaqedelela ekutheni isikhumba somuntu sibe healthy. Bekukuningi obekuhambelana nale ebekuthiwa i-fish oil okungabonwanga abantu ngoba bebengekho. Isikhathi esiningi ngingathanda ukukhuluma ngoba ukukhuluma ukukhandela ukukhuluma, kodwa angifuni umuntu ogudla iguma. Khuluma nami ufuna ukukhuluma nami, ungaligudla iguma. Ngiyamcela-ke lowo omthandayo wena othe mina ngilapha abantu ngefish oil. Abanye bathi ngeke ngilingene izulu, abanye basho lokho abakushoyo, abanye bayasho. Ngicela nimlethe-ke lo enifuna ogula ngakini eduze kwenu, nimlethe nimgade masimelapha nendalo enhle Herbs and Beyond. Nimgade nesinike lo minimum 3 months esithi awusinike wona mangabe silapha umuntu. Nisinike wona ngoba akaze kusho thina ukuthi sewuyabonakala umehluko. Uma abantu bewubona umehluko kusho ukuthi abantu amehlo abo ane peace, amehlo abo ane positive energy, bayayibona into ezama ukwenzelwa uSne. Ngicela-ke nimlethe lo ogulayo otholwe yinini, hayi uSne. Lethani ogula ngakini simlaphe.